Гәылрыԥшь араион Амшын Еиқәа афымцамч аҟәша аусзуҩцәа ауааԥсыра алашара рыҭаразы ҩнапыкла аусура иаҿуп. Араҟа иасыз аԥшатлакә иахҟьаны иҟоуп аҵлақәа ахькаҳаз, афидерқәа рҟынтә ицо ацәаҳәақәа ахьыблыз. Гәылрыԥшь араион Амшын Еиқәа афымцамч аҟәша аиҳабы Зураб Ханагәыа иҳәоит, амш цәгьақәа имаҷымкәа ауадаҩрақәа шырзаанагаз, аха иахәҭоу амыругақәа рыла ишеиқәыршәо апроблема аԥыхра ишаҿу. Абарҭ аҵлақәа урыцқьарц азыҳәан ус имариаӡам. Ара ижәбоит, анышәынҭрақәа ыҟоуп, уа ус аҵлақәа ашьапы иҵакны иԥҟаны иузкажьӡом. Уа анышәынҭрақәа ирԥырхагахоит, иақәҳауеит. Убри азын абра иахынӡауа абас хәыҷы-хәыҷла, абас амны ишыжәбаз еиԥш, амардуан кыдыргыланы, абас ҽыҭ-ҽыҭла, амахәқәа рыла хәыҷы-хәыҷла иԥыҟҟо убас иаҿуп аҷкәынцәа. Алиниа ижәбо уи иахьа иацы идыргылаз акәӡам, ари жәытәнатә аахыс иргылазоуп алиниа. Ари арагьы аӡәгьы дахылаԥшӡомызт, уи ауп ари аҩыза абнагь зызҳаз ара. Атехника анеира ахьуадаҩу аҭыԥқәа рҿы Амшын Еиқәа афымцамч аусзуҩцәа напыла аусура иаҿуп, ашьаҟақәа ирықәлатәуп. Иахьҿыблааз иԥшааны иҟаҵатәуп, уи зегь ус ишаҳҳәо еиԥш имариам, рҳәоит аусзуҩцәа. Иаха асааҭ 1 азынӡа аҷкәынцәа аусура иаҿын, хынтә-ԥшьынтә рҽеилыхны ибааӡаны. Нас иара уажә ижәбоит ари аҭыԥ шыҟоу. Абри ара мацара акәӡам, абри мнахьхьынӡа, мнахьхьитәи ахәықәаҿынӡа, абри абас анышәынҭрақәа ирылсны ицоит. Абас уажә ишаҿу еиԥш аусура, амардуан кыдыргыланы, абас ихаланы, абас хәыҷ-хәыҷыла иԥҟо, хәыҷ-хәыҷыла иԥшьо иҟоумҵакәаны, мамзар ус даҽакала ԥсыхәа амаӡам. Уи ара атехникагьы ааигәара изнеиӡом, абас хәыҷы-хәыҷла иҽшаны уажәшәа иаха нахьхьигьы игәашәҭеит, арахь шәаан, аусура иаҿуп хабалаагьы. Уажә 2-3 асааҭ рышьҭахь иара араион аҿы хабалаагьы ахрымам алашара, хабалаагьы ироуеит ҳәа сгәы иаанагоит. Ари ижәбо арԥыс Аслан Аҳәба иоуп, иара аҳаракыраҿы афымца ацәаҳәа ахьеиԥҟьаз аҟаҵара даҿуп, иҳәоит аҳаракыра дшацәымшәо. Ауааԥсыра афымца лашарада иаанымхарц азы уахгьы-ҽынгьы аус ҳауеит, иаҳҭахын даргьы ҳаилыркаар ҳәа азгәеиҭоит иара. 10-тәи афидер, подстанциа Гәыӡерантәи иаауа алиниа 10 киловольт ҳәа изышьҭоу, аизолиатор иахҟьаны иаан апровод, иацы амш цәгьақәа анааз аҵла каҳаит, убри аҟынтә аизолиатор иахҟьеит апровод, иахьа ҳхалеит, абыржәы иааҳҵеит. Схы иасырхәо иара гәаҭага, амаҟа, зегь ҳхы иаҳархәоит. Аԥхьа, зегь раԥхьа инаргыланы ахыхьчароуп иоуа, насоуп егьырҭ. Даара иуадаҩуп ари аусура, ҳаилызымкаауагь рацәаҩуп. Уахгьы-ҽынгьы тәамҩа ҳамаӡам, ақәа уама, асы уама, еилых ҳамаӡам, ҳара ажәлар рзыҳәан алашара ҳаҿуп еснагь. Абас, иахьа ишыжәбо еиԥш, алестница кыдыргыланы ҳахьзымнеиуа, аҵлақәа рыцқьаны, абас амҩахәасҭақәа ааҵаны ҳхаланы, ауаа лашарак роуандаз ҳәа аус аҳуеит. Гәылрыԥшь араион Амшын Еиқәа афымцамч аҟәша аиҳабы Зураб Ханагәыа иҳәоит, ахьшәашәараха лашарада иаанхаз ауааԥсырагьы шеилыркаауа. Дара ирызцәырҵуа азҵаарақәа рацәоуп, аха ашьыжь ахәылбыҽха аӡын аԥхын еилых ҟамҵакәа, аиԥҟьарақәа ахьыҟало аҭыԥқәа рҿы еснагь аус аауеит, иахьынӡалшо апроблема аԥыхразы. Иҟалалоит иара убасгьы афымца еихшарҭа ахьықәгылоу аҭыԥ аҿы атехника анзымнеиуа, ауааԥсыра уи акәша-мыкәша ахыбрақәа андыргылалак ашҟа узнеиуам, ус еиԥш афактқәа маҷым. Жәбома абни хыхь игылоу абра, абни аздание хәыҷаҿы? Убра атрансформатор дуӡӡаӡа иҩнагылоуп. Убри акахьар, ишьҭыхны иааҳгарц азы арахь, абри, абра ҳа ҳҭыԥ акәын уажәы абри ихгылоу, абри ижәбо. Агараж. Агараж. Уажәы абни акахьар, дылгашьа амаӡам, аагашьа амаӡам. Абри аԥшасра ӷәӷәа аныҟалазгьы, иара ари арахь акабель алоуп ишааиуа, иара афымца лаша, иара аҿы, иара абри атрансформатор аду ҳәа сызҿу. Абри анцәа сиҳәон акы амыхьындаз ҳәа. Аагашьа, абри инхо, абри аканахьы, абри даҽаџьара иганы, даҽак хәыцны иҟаҳҵаанӡа, ари ҽнак акәым, мызкгьы ҳазыдхало усуп абра. Аибашьра ҟалаанӡагьы иара уа игылан, аха иара аҭыԥ аман, абра амашьына неиуан, иара аҿынӡа жәбоит амни, аҵыхәаҿынӡа амашьына неины игылон, акран аду, уи ала ана ашә аартны, устил ишьҭыхны арахь иааганы, аҭыԥ иқәырҵон. Уа знык ибжьысхьан, аха аҩныҵҟа убри зегьы, аха уиаҟара уи аха амоуӡеит усҟан. Уи имаҷны иԥҽын, аҷкәынцәа ҳрыҳәаны цәгьаԥсышьала уа иауазала уи ҟаҳҵеит иара. Сааҭқәак ирылагӡан иҟаз аиԥҟьарақәа зегь шьақәыргылан, ауааԥсыра алашара роуртә иҟаҵан. Фатима Гергиаԥҳа, Алықьса Гәыхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.